He mzaya. Hey malume. Tana ni ta ku byela xihundla xa romantic. Okay malume, ndzi khale na ku swi tiva hey. Okay mzala, yingisela phela. Balakaxa hi lexi xihundla xa romantic, ku tshama wansati swo lava ku zamanyana magic. Ku va romantic a hi mhaka ntsena ya ti-topic, va nga ku tshiki u vheni u xave na topic. Phela van'wana va xava 8 ya mugayo, A xavela mali. Mamazala a ku kweni ni ku a he we xi va bazela hi vudyangwana. Bya tidonki. Hambi phunyuka xi se xibelani, Va lo dyisiwa. Nga dyisiwangi o romantic majuvani, phela xi xave khavhela ya mamazala. U bile kona straight muzala, khe xa xave anda ni lo khoma ni ku swayila. Va lava Mr Romantic, va lava Mr Romantic, va lava Mr Romantic, va lava Mr Romantic. Plus van'wani va ngheni kereke mhaka cheri. Fetisi. Romantic. Ponca. A ni vulangitu ku na vatoki ta holi ni vula nkoro, lavo tshama vavasati hi milumanyama na vo matihlo, phela va va romantic. Vo tsama ndololo, Prince VK na vo kupayi, lavo diza hi ti-push in. Xigiya ke. A nga joliwa rin'wana ni tiva vo mahuta. Ti-playboy. Lavo tshama vavasati hi tibolo. Va lava Mr Romantic, va lava Mr Romantic, va lava Mr Romantic, va lava Mr Romantic. He wena baby tanala, ni ta ku komba xihundla xa rirhandzu. He wena baby tanala, ni ta ku komba xihundla xa rirhandzu. Tikweni wa mativa. Hi malume. Lavo tshama vavasati hi timali. Na mabyala. I vo sayidzumba chapa na vo sabawa. Na matimu. Ku na vo tshama vavasati hi mikhava. Xingwenyana. Wa va tiva lavo tshama hi masasi. Sunrise. Va madress. Edwin. Va porosi. Sosa. Va music. Spinza. Va lava Mr Romantic, va lava Mr Romantic. Yeah. Lesson on the track.